Today is a full day. So, आज जो भी मैं कहूँगा, सच कहूँगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा। Kedamtang a video kabonai tang an abang ke neli roast a video si kabonai saide. Lasi pini pen abang ke roast mate bang aphan ke-ur lapuson a video abang ke selam lelo. Lasi ning choi nangne. Kedamtang an a video kaselam tang abang ke neli si mistake lo. Lasi kevangjilang arni pen ke ke-ur a video abang ke selam lelo. Nangcherap chetodunnon, roast a video det le content kali. La apotsi pini bangso video ajai mek along abang ke ilitum Q&A le pangcheng ponrong lonang. Kardom. Lata lalo, bonsitame pini labangso video along neli comment kelang damji lake, kaholo review a video along pen pini a video along an. Labangso a video along kopipi a comment si nangkele ma, pu labangsi kelang damji. First comment abang nangkele lake MRP Chinthong. Nangli ta paklang tha teko, ko-an tong langmeji ne. Langme langno sita, nangli ta langlonglo ke ente. Non lata video lo ke. Neli kaselam a video lo ke. Langnon. Lapen hor kangri ma pilo nangli. Kalangte, hulabangso ajo nelitum riso ejang pen party kecho erset prungset le. Second comments, Jirsong Teron Worker. Nangli ahin pensi bangso comment abang ke nangpidunlo. Artu YouTube channel lo ko nang ke. Good comments, but no comments. Adunthu comment abang ke Teron Hemtun Official. Share Production long live. Share Production long live. Non ako itum langdam thulo nang labang ke Bapuram Tisso ahin pen. Wow. Bangso comment abang ke dingpik jo. Lasi neli angton an ke porhi adilo dei. Kechokche do pulote lapuson le than pakeng do nangji kali. Dopiklo, dingpiklo. Dak ladak nangtum video post chek ra ane porhino. Kalanglo, kekham khedun ason mandetlo. Sitame example. Jongsi nang hor jundetlo, ba araki ahormu rimdetlo. Isi alam lo dei. Lasi nangliphan nangli hem asor atum abang lapuson klemdetri pu nangkipu ahut, lamsam pen le nangthannon, nangkangchek pen le nangpunon. Sitame lake mo aphrang lapuson klem thuthedetji aphan lo. So, laheihui abang ke ne point of view. Once again, I'll repeat. Kethordak aphan ke thordak pupo. Thorle lengvot sitame dok-o puke pupelo. Son thakthaksi tharve sitame nang kecho ke akedok tahai. Bonsitame halabangso tharve ne kecho ahut abang ke thordak mani ke. Ajat a film le langji sita kecheng pen kejut langdet aphi si story abang chiniji. A story abang sitame kachinisi jok plot lo. Episode 1, 2, 3 along sita a story ke isivet lo, ka presenting si belek belek channel lo. La-an abang ke Share Production a YouTube channel along kedo kaholo pu alam arjonso a episode 1, 2, 3 along neli reaction kepidun halabangso a comment saide la. Labangso comment abang ke Y Song Me Likpo ahin pen. Karbi kali ko nang, short movie, serial are telo. मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। Clemson Official ahin pen neliphan comment nangpidun abang ke lapu henlo. Neliphan shooting dun rong, kalite director cheman rong pu. Badu kejut apor abang ke nangli ke lapu anta avedetji bo anta pu apa. Lapu anta avedet tahai, sitame neliphan eson nangthan tha. Kopi apotsi APHLC atum kachesong arelo. Next comment labang ke Farson Hanse ahin pen. Nangtong chepaduk-o chitin kok mana, vagera, vagera, vagera. Dopiklo. Video post chek ra an porhino. Lapen padusi abang ke neliphan neli ning kere pen video selam tha pusi nangkipu. Non laheihui a video sitame neli ning kere pensi nangpaklang seng ta ketheklonglo ke ente. Ha komat ne a vlogger ason ra a camera pu parting dir ma alam ringjejeje kali lo ke. Next comment abang ke Jonason Teron. Halabangso comment abang ke lahenlo, video post chek ra porhenon. Lapen labangso comment along kejutsi ahut ketok abang ke thek sitame theknak lo tangho. Non ahut ke educated person ke valueless. Kakot achet che-ot dong anvetlo. आज के ज़माने में टैलेंट नहीं, जेब की मोटाई देखते हैं। इसीलिए जॉब पाने के लिए जेब मोटा होना ज़रूरी है। Bangso comment abang ke Junis Timung. Pisi nangli bang aphan sorsar aret tiklo. rat aphan klardak pen pachinitha. This is not a kasorsar, bhai. Roast. Go and find the meaning of roast. And after that, comment me. The next comment is from Malongkiri Official. Thut, thekhelang nang. Tonte, nangli nangthan rong oi. Lapen puthot a-comment nangkepidun abang lake Karbi Kurpho a-YouTube channel ahin pen. Pini chu chingsok sedet bon nang. Het ke, san ke puri non he. Nangphan nang ing-ong kangbop pupo comment nangpidun apotlo di. Alar nangchihui lala. The next comment is from Bhagwat Bhagwat. Nangli ta kethek aret amonit kali la. Pongto chohok asonsi ingleng kaklo. Kopi apotsi lapu-an nangning kekang aret lo nangtum. Thambak ne nanghem asok nangchonghudet ma. Agla comment Longri Ronghang ki taraf se. Content ave ma oso nangke, bang aphan lason nangne bhai. Nang la-an thek pulote nang video bonai tha, nang langdun lang. Kechengsi alam abangke lapulo, yahi to mera content hai. Langnon, ne channel along ta video dopiklo ke. Lasi pini karju lapen kethak ajai mek abangke dak anle ingtonkok nang. Dei, ning choi nangne ho. Pini ke April Fool's Day. Pini ke nangjirpo jonghe le me sitame bisas nangne. Lapu-an sota kalilang, nang girlfriend aphan sitame chibelieve nangne pini ke.